Jälle? Kurat, see pole see, mida ma tahtsin. No vaadake! Ma jooksin palja persega keset raba nagu Laarus Ridibundus Rein Marani loodusfilmist. Haiguste ravi. Fuck! Ma teen juhatusele ettepaneku vähendada su palka 40%. Nii ei saa tööd teha. Süstemaatiline hilinemine, tähtaegadest mitte kinni pidamine, teiste töö mitte austamine. Kuradi seapesa sul siin on! Need arved oleks pidanud tehtud olema juba eelmisel nädalal tehtud ja saadetud. Mul oli sellel nädalal palju lepinguid. Sa mõtled, et sa võid siin iga päev lihtsalt istuda või? Milleks sa käid siin? Vaata mul otsa, kui ma sinuga räägin! Palun, tule korraks minu kabinetti. Palun. Lõunaks on tehtud. Selge. Tšau, mis sa teed? Läks lõunale. Ei, kohe maha, teised vaatavad. Lähme Tomi grilli. Ei. No sinna, kus me eelmine kord käisime. Ei. Aga nädalavahetusel linnast välja. No maale. Metsikus looduses, jah? No siis? No tule ka. Sinuga? Jah. Läks koos. Ei, ma ei saa. Ei, miks? Kuule, aga täna õhtul. Läheks kraali. Kuule, saad aru, mul on väga sit päev täna olnud. Ma tahtsingi suga tegelikult sellest rääkida, et ma lähen küll kraali, aga ma lähen selle Sergoga. Sergoga? Tead küll see, keda me enne nädalavahetusel Kukus nägime, tantsisime. Kuku Sergoga? Ei. See on fotograaf. Ei, mitte selle kuradi Kampsoni näsiga. See kõrgi fotopede, see on täielik libutis. Saad aru. Buongiorno. Tšau, Sergo. Kuule, läheks teiks võiks ranchi? Jah, ma sain just oma asjad, kui mõelda. No jah. Sorry. Jah, kuule, jumal lähemalt siin. Oja, ma sain kohe aru, kui sa tuppa astusid. Vaata, sinu probleem on selles, et sa oled nagu fookusest väljas. Sa oled minetanud oma algse mina. Sa pead leidma teed tagasi. Et sa peaksid jõudma oma mina juurde. Oma algse mina juurde. Pean leidma teie oma algse jõuallika juurde. Sa rääksid seda? Täpselt. Ma olen mõelnud, et mul nagu asjad ei taha eriti hästi minna. No selles mõttes, et kõik, mis ma teen, see saab nagu kehva pöörde. No mul läheb sitasti.
Ja ma mõtlesin, et äkki peaks hoopis kuhugil Brasiiliasse minema või, või no ma ei tea, Austraalias Vilsandeli kasvi. Ja mis, mis sa arvad sellest? Haiguste ravi. Kontrollitud. Mis haiguste? Mis aastal sa sündinud oled? 85. Selge. Väga hea. Kuidas ma nüüd sulle seletan? Vaata, see on üks väga, väga, väga vana vale. Esiteks, üksindus, magamistuba, vaikuse, pimeduse, raadioga, teiseks, selts, elu kohkelegi juures, kolmandaks, priisöökla. Üks küsimus. Mida ma tegema pean? Muuda oma elu. Ja kohe! Pimeduses, üksinduses ja raadioga. Ongi meil vist täna kõik. Aha. No selge. Ma siis hakkan minema. See on see kuradi loll. Jah, yeah, see. Oh my god. Ja rääks haigust ravist. Pidi olema... Sa oled haige siis või? Vist, aga igatahes haigust ravi kontrollitud. See haigus sul on. Ja seal on kolm asja. Pimeduses, üksinduses ja raadioga. Haiguste ravi kontrollitud. Jah. Priisöök selts kellegi juures raadioga. Sa tead? Mis mõttes, kus ma tean? Kuule mees, see on kuradi Eesti kultuuri fucking alustekstoris. Okay. Saad aru? See on siuke tekst, et ohohoho, kurad. See mees, see kuradi fucking kuradi... Yeah. Ma mõtlesin, et see on loll, ausalt öeldes. Okay. Elutreener. Elutreener. Okei, okay, aga millest see räägib? Vaata, 80-ndatel. Järsku ilmus igale poole teatud bussioote paviljonide ja majade ja poodide ja seintele üks graffiti, mis kuulutas teatavad tõde. Iga poe seina peal, iga bussi peatuses, igal pool, saad aru, Kihnust Narvani oli kõik täis seda. Üks kuradi poolhull nagu tegelane kirjutas, eks? Ja alust vaadati, et see on mingisugune jama, aga tegelikult oli tegemist nagu väga-väga vinge tekstiga. Ja väga levinud asi. Ülo Kipler, ta nimi. See on siis mingi nali, või? Mis mõttes nali? Et ma pean oma elu sättima mingi hullu... No kuule, mis sul vahet on? Peas, et nagu töötab. Jumal Liiv oli ka hull, kurat. Praegu on siuke kuulus tegija, et ainult 100 aastat kulus. Okei, okay, aga mida ma... Tegema pean siis või? No, minu arust on täiesti selge, mida sa tegema pead. Oot lähtudki sellest Ülo Kiple tekstist. Lähtun. Kus on ju öeldud väga täpselt, mida sa pead tegema, mida sul vaja on, eks? Sul on vaja üksindust, priisööki,
seltsi kellegi juurest, elukoht kellegi juurest. Elukoht kellegi juurest, mida see tähendab? No see tähendab seda, et lähed kellegi juurde ja elad, eks ole, enda juurde lähed. Ei, jah, kodus ma ei taha küll olla. Ei, no ma ei mõtlenud praegu, et sa ilmtingimata kodus peaksid olema. Okei, okay, ma võin Google metsa ka minna, enju. Metsa, okei, lähed metsa, võtad kahe nädala moona kaasa ja lähed metsa. Väga hea, väga hea. Aga ma ei pea midagi kasvatama, enju, seal ise. Kahe nädalaga ei kasva sul mitte perse. Okei, okay, väga hea. Priisööd, eks ole? Ja raadio. Kuule, oota, oota. Raadio jäta mängust välja. Need ajad on läbi, kus raadiot kuulati. Tänapäeva raadio on pask. Kuule, ma võtan siis oma mussi kaasa. Ma tõmbasin just head plaadid. Ja. Mingid internetist varastatud sitased MP3. No... Kuule, vaata, need jätad küll mängust välja. No. Oota, ma räägin sulle. Raadiot on vaja. Päris asja on vaja kuulata. Siis ma ostan siis mingi plaadi või... Mida ma kuulan? Fred Jüssi loodusääled. Puhas ambient. Okei, okay, ma ei saa aru ikkagi. Millest? Mis siin aru saamatud? No loodusääled. Korvuskorone korniks. Tead, mis on? Hallvares. Laarus ridibundum, jah? Naero kajakas. Kuulad linnuhääli. Okei. Okay. See on sinu raadio. Loodusääli. Noh, neid hääli, mis on loodusest lindistatud. Kuule, oota. Eile sai kurat ühes arhiivis soritud. Mul midagi kaasas. Näe, palun väga. Matsalu hääled. Seda kuulad. Linnu hääli metsadest. Okei. Okay. Lahema lindude hääle. Selge. See on sinu raadio. Okei, okay, Jüssi siis. Perse. Kuule, ma pean praegu laeva peale minema. Nahku ma vean vist sinna Helsingisse, et... Kuule, võta need praegu kaasa. Okei. Okay. Aga sina kuulad ainult loodushääli. Okei, okay, aga miks ainult Jüssi? Sul on jumala head kraami siin. Ja... Sinu olukorras on see väga ohtlik kraam. Aga mis mõttes ohtlik? Kui sa tahad öelda, et Artur Renne on meil kuule, siin ohtlik? Kuule, mees, või? Mis arvad, mis sinuga juhtub, kui sa siukest plaati üksinda metsas kuulad? Kulmud kasvavad kokku. Või sellist. Mõtle. Oi, rais. No vaat sellest ma ei saa üldse aru. Näiteks see. See on fucking kurat vinüüli pressitud happeris. Sinu jaoks on see liiga kange kraam. See ei ole sinu raadio. Sa tahad öelda, et 80-ndate Eesti popmuusika on siis... Naiivne. Kas sa mõtled siis, et muusika on niisama tehtud? Sellel on ju mingisugune nagu eesmärk, eks ole? Tead, mingisugune vinüüli vandenõu tuleb siit nüüd välja või? Oled sa üldse kuulanud seda? Millest nad siin laulavad? Mandoliini töös, lõkke juures, õitsevad pärnale. Saad aru, ühiskond oli täiega perses. Sektsioon kappidest ümbritsetud koonduslaager, mida valvesid Olev Vestmani, Anne Veski, Marju Läniku. Aga see on selline just nimelt eskapism, mis nagu noh, peaks tagama ühiskonna rahulolu seal sees. No ma ei saa aru, milles su probleem on. See on ainult muusika. Ja... Minu probleem, see on sinu probleem. Ja, minul pole tõelise päriselt ehtsa eskapismi vastu, mitte kui midagi. Ehtne eskapism, metsaks, ja, rabas. Jaa, rabas. No jätad selle kuradi Tallinna kloaagi lihtsalt selja taha ja... Tallinna kloaagi, kurat. Ma ei tea, sul ei teki seda tunnet mõnikord. Kuule, ma ei ole 7 aastat siit kesklinnast väljas käin. Bussi jaam on minu jaoks juba täielik äärelinn. Täna lähen Helsingisse. Lähme teeme suitsu. Ilus. Ilus. Ilus on ta ainult selle koha pealt, kus sina seisad. Aga selle koha pealt, kus mina vaatan, teadsin terve elu, üks vana vinüül. Ei tea, ma näen ainult betooni. Küsimus on selles, et kas sa seda ka kuuled? Kuulen. Haiguste ravi. Kontrollitud. Thank you.
Kui sulle ei meeldi kodu, kui sulle ei meeldi heinamaa, kui sulle ei meeldi päikese paista, siis käri perissä. Lubasin talle poseerida. See on see. See ongi see. Just nendes tingimustes teatud bioloogilisel ajal leiad sa tee oma elu fookuse juurde. Bye.
ei! Mida kuradit sa enese arvates teed, ah? Sai ju räägitud. Ainult jüsid. Jüsid kuulad seal metsas. Ei, ma arvasin, et ma olen leidnud tee oma tõelise mina nüüd. Oma tõelise mina, jah. Mm-hmm. No vaata ennast. Võibolla tõesti oleks sinust saanud suurepärane suveniiri passimees või perfektne karavani asendustrummer või briljantne Solnoki restorani Sveitser. Ma ei tea. Ma arvasin, et see ongi haigust ravi. Ah, ime muna. Kuradi eskapist. Ta tuli planeetilt maa, ma tean, ta tuli sääl, ta tuli ülemusse käsul.